Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam sejahtera, salam satu Malaysia. Ya, kita tengok ni mic dulu, mana tahu dia nak hidup. Jadi kita bongkar-bongkar ni mic dulu. Mana tahu saya bercakap macam orang bisu. Okey, alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Di mana sekarang sudah menunjukkan jam 7 berapa itu jam 8.02 bersamaan dengan berapa hari bulan hari? 26 hari bulan Mei. Ya, iaitu bulan 5, dah lama lagi tutup buku lah. Ya, sakit lagi kepala bos. Okey, alhamdulillah kita ada satu perkongsian. Apabila kita bercerita tentang kereta ini, tidak lain dan tidak bukan mesti pada masalah kereta dan juga solusinya. Jadi sebelum apa-apa pekerjaan yang baik itu, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala atau dipermudahkan oleh Allah. Ya. Jadi apa yang kita nak share hari ini adalah satu kereta yang saya rasa juga menarik dan tidak pernah dikongsi untuk channel saya lah, tidak tahu untuk channel lain, yaitu Naza Citra. Kereta ini dia bilang tidak ada pickup lah, ownernya tidak ada, dia pergi kerja. Dan dipahamkan dia bilang ini kereta sudah dibikin oleh dah tahu lah berapa bengkel. Dia bilang tiada forecourt yang keluar. Tapi kalau kau cari Naza Citra, memang tiada forecourt dalam scanner. Sebab dalam scanner itu tidak ada Naza. Biasa dia akan masuk Kia Karen FJ. Kia Karen FJ tahun 2007. Okey, jadi kita masuk sana baru kita nampak forecourt dia, yaitu ada 5. Jadi forecourt dia ada 5. Salah satu dia cakap situ knock sensor. Ada juga dia cakap dia punya, kalau dalam sensor tu ada cakap, coba kita tengok sini lah. Senang, yang kita scan asal. Ini kereta sudah siap kita sudah jumpa masalah dia. Nanti kita kasih nampak apa masalah ini kereta. Kereta ini ada dua isu. Satu daripada enjin semput, jacking. Yang kedua masalah gearbox leaking banyak. Jadi alang-alang dia leaking. Dan yang leaking ini pula di flywheel oil seal. Di flywheel oil seal tu leaking, terpaksa turun gearbox. Jadi alang-alang turun gearbox, kita terus tukar filter. Itu isu yang pertama. Yang isu kedua, isu pertama jacking, dan isu kedua adalah filter. Jadi isu filter ni adalah maksudnya ATF filter. Jadi kita akan bahas tentang filter sahaja. Jacking dahulu, baru kita cerita pasal ATF gearbox ni lah. Pasal gearbox sebelum ni Naza Citra, Naza apa lagi tu, Naza Sutra. Sebelum ni kita sudah ada share. Jadi kita tidak akan fokus pada gearbox. Kita akan fokus pada kereta ni, kenapa dia jacking. Okey. Jadi apa yang kita mau sentuh di sini, yang pertama sekali kereta ni datang, inilah forecourt dia yang keluar. So saya tak scan balik sebab benda ini dah settle. So kameraman boleh ke depan sikit. Okey, kita tengok. Dia cakap apa ni? Tapi tidak tahulah orang lain cakap tidak dapat forecourt. Kalau tengok sini dia punya forecourt ni ada knock sensor, circuit band 1. Lepas tu idle air control system. Lepas tu dia bilang crankshaft sensor, crankshaft position sensor. Dan juga yang kelima dia cakap oxygen sensor. Jadi ada 4 lah. Okey, saya tunjuk dulu apa maksudnya. Knock sensor tu dia duduk di belakang. Kalau ada lampu boleh senang. Kalau orang boleh nampak knock sensor tu, memang betul lah, kalau knock sensor rosak tu dia akan menyebabkan pickup tak kuat. Ni knock sensor tak silap saya ni, dia punya wire ni. Dia duduk pergi bawah ni. Kalau tak silap saya, sebab dia sempit, dia di belakang blok. Kalau tak silap saya, dia punya wire ni mungkin orang pernah buka dan dia keluar itu error dia. Ni ya. Kalau tak silap saya pun tak nampak ni, dia di bawah. Dia punya fungsi knock sensor ni adalah pre-ignition. Masa pembakaran awalan. Pembakaran awalan tu dia akan mana-mana ada knock, itu ada gegaran, dia akan dia akan bagi tahu isi untuk stabilkan pembakaran itu supaya tidak vibrate. So sekarang kita tutup plate number, jatuh pula dia. Sekejap. Jadi kita tutup plate number ni, nanti ada orang beli nomor rekor, dia menang 1 orang. Okey, jadi kita tutup untuk kita mengelakkan nomor ni disalahguna. Jatuh tadi tuala-tuala dia, tutup plate number dia. Okey, jadi sekarang ini kita mau membahas tentang apa sebenarnya masalah ini. Ialah first kali kita kena scan lah.
Dan hasil scanner tadi kalau kita nampak macam mana yang saya cerita awalan tadi, yaitu knock sensor. Knock sensor di belakang blok, itu fungsinya. Jadi kalau ini knock sensor masalah pun boleh jadi juga pickup tidak kuat. Tapi engine steady. Cuma pickup naik bukit itu tidak kuat, the starting dia. Tapi engine steady. Masalah ini kereta tidak steady. Engine dia macam jalan 3 silinder. Macam tu. Jalan dia macam engine 3 silinder. So sekarang lagi idler air control system. Okey, idler air control system tu yang ini. Kameraman boleh nampak. Minta maaf kalau sempit, boleh tengok. Saya tengok dulu. Di belakang ni dia kontrol macam apa orang cakap dia umpama sekejap saya buka, saya kasih tengok lah. Buka dulu tu. Buka kabel dia. Kabel. Kita buka dulu, kasih nampak supaya orang faham. Okey, ada 4 biji nut, kita buka. Okey, mungkin kameraman boleh pause sekejap sementara dibuka. Okey, kabel ada 4 biji nut sini. So 1, 2, 3, 4. So buka kabel ini namanya idler air control. Maksudnya pada waktu pagi dia naik dulu RPM 12, lepas tu dia panas enjin, ya. Dia akan turun balik stabil 1000. Hidup aircon, okey, dia akan naikkan RPM, betul dia turun 1000. Ini yang kasih stable. Ini disebut sebagai yang saya cakap tadi sinilah. Kameraman boleh tengok apa dia bilang? Idle air control system. Ini pun dia sudah ganti baru, tapi still masih goyang-goyang inol. Aku rasa yang belakang knock sensor tu mungkin orang ada tukar. Lepas tu dia cakap yang terakhir, yang ketiga, crankshaft position sensor, CKP. Boleh nampak kameraman? Boleh nampak? Okey, crankshaft position sensor. Yang mana satu crankshaft dia? Kalau tengok kereta Jepun, kereta-kereta lain, crankshaft sensor biasanya duduk di dekat main puli besar di bawah ni. Puli dia. Puli besar tiada, crankshaft sensornya tidak ada di sini. Crankshaft sensor tiada, camshaft pun tidak ada di kawasan sini. Tapi camshaft itu biasa di sana lah mana-mana kereta. Tapi crankshaft sensor untuk kereta NASA dia tidak duduk di main puli. Tapi dia detect di dekat gearbox tu, di antara flywheel, dia detect sini. Ini namanya crankshaft sensor. Ni tengok tangan saya. Sekejap Okey. Yang ini ini namanya crankshaft sensor ni. Dia punya crankshaft sensor dia baca flywheel punya gigi. Di sini. Ini dia punya di sini. Dia baca ini flywheel punya gigi. Boleh kameraman kasih terang? Okey, ini. Ini dia punya apa nama istilahnya ni? Dia punya crankshaft sensor di sini. Okey. Jadi kita cek di sini, kita ternyata jawapan ada jumpa di sana. Apa yang terjadi dengan kereta ni? Itulah, sebelum kita kasih tunjuk yang crankshaft sensor, kita kasih tunjuk pula oxygen sensor. Okey, kameraman di sini. Dia cakap oxygen sensor, betul lah? Oxygen sensor yang ini. Yang ini oxygen sensor ni. Dia bukan boleh seduh. Oxygen sensor ni, okey, untuk ini saya bagi faham dulu. Crankshaft sensor dia yang baca firing order. Firing order banyak api nombor berapa naik, dia akan tembak api. Crankshaft sensor dia jaga minyak pula. Dia seiring dengan sinkronis dengan firing order api dengan firing order minyak. Camshaft sensor dan crankshaft sensor dia seiring. Okey, itu fungsi dia firing order. Maksudnya dia hantar pergi isu, dia tahu piston nombor berapa yang tengah naik, dia akan bagi tahu isu, dan isu akan hantar tenteranya untuk tembak api dan juga sembur injektor ni. Itu camshaft lah dengan crankshaft sensor. So untuk oxygen sensor pula, okey, oxygen sensor pula fungsinya dia membaca bahan bakar yang tidak terbakar habis, iaitu petrol ataupun udara tidak terbakar habis. Jadi maklumat ini tadi dia akan hantar pergi ECU. Dia akan hantar pergi ECU untuk dia inform bahawa kalau dia cakap petrol banyak, dia akan keluar di scanner itu rich, iaitu kaya. Kalau dia keluar lean, itu miskin. Maknanya kaya itu maknanya banyak bahan bakar petrol yang tidak terbakar. Kalau dia keluar hantar info dalam bentuk voltage kurang daripada 0.5 ke atas, kalau 0.5 ke atas petrol banyak tidak dibakar. 0.5 ke bawah biasanya udara, kalau tidak salah saya, tidak dibakar dengan sepenuhnya. Jadi pertukaran maklumat petrol dengan udara tidak dibakar sepenuhnya ini akan diinform kepada ECU untuk dia adjust itu injektor jangan bakar minyak lebih. Sekiranya dia kata sensor dia bilang banyak bakar minyak tidak terbakar habis, so injektor akan mengurangkan duration timing, iaitu dia akan semprot perlahan lagi. Kalau yang normal biasanya begitu. Tapi sekiranya oxygen sensor cakap banyak tidak terbakar, dia akan kurangkan duration menggunakan arahan injektor menggunakan sensor crankshaft sensor mengarahkan injektor untuk percepatkan semburan tu. Mungkin dia
Begitulah. Sebab dia kata oksigen banyak, petrol tidak terbakar. Sebab kalau petrol banyak tidak terbakar, injektor akan siram petrol secara berlebihan, itu akan berlaku pembaziran kepada petrol. Begitu juga udara. Kalau banyak udara tidak terbakar, diantar info di bawah 0.5 voltage, dia akan tahu bahwa isu kirim mana udara banyak tidak terbakar. So bahasa komputer, bahasa ECU ini adalah bahasa voltage, yaitu arus yang diantar berapa voltage. Kalau sudah kena save memorinya di bawah 0.5, dia kata lean, mananya udara tidak banyak kena bakar. Tapi bila dia hantar maklumat 0.5 ke atas, dia tahu bahan bakar petrol banyak tidak terbakar. Jadi pertukaran voltage ini dihantar, pertukaran maklumat ini dihantar untuk memberitahu isu, seterusnya mengarahkan injektor untuk mengurangkan duration time, pendekkan masa semburan tu. Itulah kerjasama oxygen sensor. So apabila benda ini rosak, dia kuat makan minyak tu kereta dan keluar check engine. Ada juga yang tidak keluar, ada juga yang keluar. Yang tidak keluar tu mungkin ada masalah lain lagi lah, tapi selalunya akan keluar. Jadi kalau keluar oxygen sensor ni, kalau boleh tukarlah, ataupun ada setengah-setengahnya kita akan ganti, ataupun ada setengahnya juga kita boleh cuci menggunakan carbon cleaner. Kalau nasib kamu bagus, okey lah. Kalau tidak bagus, ganti saja. Sebab petrol mahal, setiap saat dia terbakar. Jadi oxygen sensor, okey. Untuk keran sub sensor saya sudah jelaskan tadi. Cam sub sensor oxygen sensor saya sudah jelaskan berdasarkan scanner di sini. Jadi persoalan dia sekarang, kenapa dia jacking? Adakah kaitan dengan oxygen sensor? Adakah kaitan dengan idling sensor? Adakah idling ini idling sensor ni, ataupun servo lah kalau kereta lain, adakah dia kaitan dengan knock sensor? Semua itu ada berkaitan secara tidak langsung. Tetapi bila disebutkan crankshaft sensor, kita akan fokus pada crankshaft sensor. Dan ternyata crankshaft sensor mengalami kerosakan, iaitu crack pada muncung dia, iaitu berlaku crack, iaitu bacaan tidak tepat, dan dia tulis itu malfunction. Okey, kalau kita tengok sini apa dia punya status. Kalau kita tengok sini, crankshaft sensor, position sensor, circuit malfunction, maksudnya gagal. Kalau dia bilang lagi current, mungkin kita cakap wiring. Tapi kalau dia bilang malfunction, memang rosak. Dan ternyata setelah kita buka, berapa minit? 20 menit, 12 menit. Jadi ternyata ketika kita buka dan kita nampak jawapannya, coba kameramen sini. Okey, kita tengok apa yang terjadi di sini. Kameramen boleh nampak dia crack. Ini sensor ni crack. Jadi maklumat firing order tidak dapat dihantar dengan tepat. Dia bukan mati total masa dia on the way, dia proses mau rosak sudah. Jadi proses mau rosak inilah yang menyebabkan firing order itu tidak tepat, dan ECU tidak dapat membaca dengan tepat itu firing order. Firing order maknanya sistem pengapian dia. Sistem pengapian tidak tepat dan menyebabkan berlaku kecacatan pada pengapian itu sendiri, sebab ketidaktepatan berlaku di hujung sensor ni. Jadi iaitu dia pecah. Kalau kita nampak ni dia pecah, memang betul-betul pecah lah. Kita tengok crack dia. Kalau kaca ni tinggal tunggu masa dia crack, terbelah saja. Jadi kalau kita nampak ni dia seperti inilah. Jadi apabila kita sudah ganti, alhamdulillah kereta ni dapat bekerja dengan normal. Ya, jadi kita akan scan. Betulkah setelah kita ganti sensor baru, yang ini sensor baru, kameramen boleh flash dulu. Jadi crankshaft sensor tu duduk sini. Ya, ini dia duduk sini. Ya. Okey, dia duduk sini. So, dia duduk sini, kita akan start dia. Tengok, adakah dia masih jacking? RPM masih berjoget-joget ke tidak? Kita tengok. Jadi kita, kameramen mungkin boleh ke sini. Assalamualaikum, sambung tadi. Tadi terputus disebabkan oleh memori telefon penuh. So, kita buat penggambaran guna telefon saja, dan dia penuh, kita sudah delete tadi, baru dia boleh rakam balik. So, sambungan tadi, setelah kita ganti crankshaft sensor, adakah kereta ini tidak berjoget sudah macam inol? Kita tengok sensor yang barulah. Kita tengok sensor yang baru, kita akan gambar. Okey, kita akan masuk tengok okey ke tidak, dan kita akan tengok ini scanner lah. So kita tengok. Alright, sekarang kita sudah berada di dalam kereta. Ya, sudah berada dalam kereta ni. Dan Tiada sudah cek engine, dan kita tengok di sini apa nama? Stabil lah sudah. Cek engine pun bolehlah. Cuma kereta ni ada lagi sedikit masalah, itu isu lain, nanti kita akan bincangkan. Kalau kita tengok sudah sini dia semua normal. Kita cek di sini, kita scan dia.
semua normal. Kita masuk sini, kita try scan balik. Kita try scan balik, adakah dia keluar lagi balik yang 5 benda tu. Oh, dia ada keluar 1, so kita ada tercabut tadi. So kita on kan. Cuma on aircon dia ada rendah sikit RPM. Ini kita cek lagi yang lain lah. Cuma yang penting dia tidak macam kuda sudah. Kalau kita off aircon dia ada okey sikit. Ini lebih kepada throttle body. Kalau kita tengok RPM ni bawah sikit. Cuma dia tidak berjoget-joget lah. Kalau kita off aircon dia okey. Tengok off aircon kameraman. Ini isu lain lah. Kalau on aircon dia steady juga. Dia turun sikit. Dia turun sikit. Ini kita tengok throttle bodinya lah. Sekarang ni kalau kita scan, adakah keluar lagi benda tu? Tadi kita ada cabut sekejap untuk testing. Takut dia belum belum clear betul-betul. So kita akan clearkan. Jadi kita tunggu 100%. Cuma yang sekarang yang pasti kereta ni tidak sudah istilahnya berjoget-joget. Dan mungkin ini salah satu simptom lah tidak kuat pick up. Kena pastikan engine steady atau tidak dulu sebelum kita salahkan knock sensor. Idler air control system is high expected. Ini yang tadi saya tunjuk lah. So ownernya sendiri beli. Saya tidak tahu dia mana dia pasang. Mungkin dia pasang sendiri. Saya tak tahu kalau dia bukan ori ke tidak, alam-alam. Sebab itu idlingnya agak turun sikit. Sebab itu ketika hidup aircon, idling dia ada bermasalah sikit lah. Tapi orangnya sudah beli. So kita tengok apa masalah lagi. Cuba kita trykan clear saja. Mudah-mudahan dia okey lah. Kita tengoklah macam mana. Alright. Harap-harap dia okey juga. Kita try scan normal. So kita tengok kereta di apa nama? Kita tengok kereta ni di hadapan. So engine steady ke tidak? Kita tengok. So sekarang ni kereta ni kita sudah hidup dan engine pun tiada gegar-gegar. Kalau kita tengok engine sebelum ni dia goyang-goyang disebabkan oleh bacaan tidak tepat. Dan saya pun tidak tahu kenapa Ono cakap tidak ada, dorang scan tidak dapat detect. Saya cuba ambil air, cuba dalam keadaan hidup aircon lah ya. Kita sekarang kita tengok air di sini dia steady juga. Kita tengok sini. Ini air steady, engine tengah hidup Coba kameramen sini. Tuh. Kameramen tengok. Engine tengah ni. Okey, hidup engine hidup, tengok kedudukan ni bolehlah. Tadi itu hari datang dia goyang-goyang ini air begini-gini lah, goyang-goyang seperti 3 piston lah. So isunya kereta ni hanya masalah kepada crankshaft sensor. Yang idling itu kita tidak pasti sebab owner pun baru beli. Saya tengok, tak tahu dia beli di mana, mungkin dia beli Shopee ke mana, alam-alam, tapi dia masih bermasalah. So itu isu lain. Yang pasti kereta ini tidak jacking sudahlah ya. Jadi itu saja perkongsian hari ini untuk kenapa jacking. Dan tujuan utama lagi yang kedua dari datang ialah kereta ini banyak leaking di oil seal flywheel dia. Ini oil seal flywheel dia basah antara gearbox dengan engine, dia ada oil seal flywheel. Jadi untuk keluarkan ini barang, dia kena buka gearbox sebab engine di sini, gearbox sini, seal ni di sini. Saya kena buka nih. Jangan banyak minyak tumpah di bawah. Jadi sekarang kita sudah ganti, alhamdulillah. So dengan seal seal converter. Ini seal converter kita sudah ganti dengan seal converter dengan seal drive shaft. Ini seal drive shaft, ini seal converter. Converter tu yang labu dalam tu, torque converter lah. Kita ganti juga dan drive shaft seal. Ini pun kita ganti juga. Jadi itu sajalah sekadar ni perkongsian. Kita tidak fokus pada cara tukar gearbox sebab sebelum ni kita ada banyak video kita cara-cara tukar ATF, iaitu kena turun gearbox juga. Alang-alang sudah turun gearbox kita tukar sekali ni. So itu saja perkongsian pada hari ini, insyaallah. Semoga video ini memberi manfaat, iaitu kereta ini jacking disebabkan oleh crankshaft sensor yang crack di hujung dia. So itu saja, sekiranya video ini bagus boleh like, subscribe ataupun share. Mana tahu dia memberi manfaat pada orang lain. Okey, itu saja perkongsian. Sekian, assalamualaikum, thank you.